taux mbuo yietc zuangx jiu-baang mienh muoz-doic, caux jienv mbuo Iu-Mienh yietc zungv yiem naaiv, mbuo gorngv yiem naaiv norm baamh gen nyei muoz-doic da'faanh muangx duqv hiuv mbuo mienh waac nyei mienh muoz yietc zungv oc. Tov laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv se mbuo nyei Tin-Hungh se longx haic zoux mbuo nyei Ziouv, bun mbuo ndau wuov nyei maaih baengh orn. Mv baac ndau wuov nyei weic laaix taux naaiv deix wuonh baengc fai mbuo gorngv naaiv coronavirus fai 19, COVID-19 naaiv, zoux bun mbuo ndau wuov nyei mienh camv mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Ndau wuov nyei tov zuiz ndau wuov jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo duqv gorngv taux gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv norm leiz-baaix naaiv ndau wuov nyei, yie mbuo oix jiez gorn gorngv waac yiem 11 norm ziangh hoc nor. Naaiv ndau wuov nyei zoux gau youc naaiv Janx bung ninh mbuo longc jienv naaiv leiz-baaix dorngh nor, yie mbuo mv haih duqv bieqc daaih longc. Nor ih zanc ninh mbuo kov longc baac cuotv mingh nor, yie mbuo cingx daaih bieqc daaih buangh taux mbuo muoz-doic gorngv waac nyei naaiv. Naaiv se laengz zingh haic Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv ndau wuov nyei duqv bieqc daaih juangc jienv muangx taux yie mbuo gorngv waac buangh taux mbuo muoz-doic yietc zungv. Nor zuov funx daaih ndau wuov nyei mbuo mv duqv daaih buangh doic zoux leiz-baaix, gapv zunv zoux leiz-baaix naaiv duqv siec norm leiz-baaix, ih hnoi norm hnoi naaiv aqv. Weic zuqc mbuo zoux daauh norm leiz-baaix wuov yiem faam hlaax, faam hlaax 15 norm leiz-baaix mbuo mv duqv zoux leiz-baaix daaih taux ih zanc. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie caux naaiv Gauv, naaiv Yauh Cing Seng, yie nyei fun, yie mbuo i dauh norm-norm leiz-baaix ndau wuov nyei daaih buangh taux mbuo muoz-doic yietc zungv. Mbuo mienh muoz yietc zungv se yiem longx nyei fai, maaih baengh orn nyei fai? Yie mbuo ganh se yiem longx nyei, maaih hnyouv jangx taux mbuo muoz-doic ginv dauh. Mv gunv gorngv yiem go yiem fatv, maaih deix mbuo yaac duqv buangh jiex doic, buangh jiex lauh aqv, yaac maaih, buangh jiex mv gaengh lauh yaac maaih. Liuz nzuonx hnoi nor, ih hnoi mbuo aengx maaih longx nyei ziangh hoc daaih buangh taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv gorngv waac nyei naaiv. Tov laengz zingh oc mbuo mienh muoz-doic yietc zungv dongh wuom mbuo haih duqv bieqc daaih mangc fai bieqc daaih muangx. Gorngv taux deix baengc zingh nyei jauv naaiv oc, mbuo gorngv taux coronavirus fai COVID-19 naaiv, ih zanc norm ziangh hoc naaiv mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv ziouc se ndau wuov nyei deix baengc yaac ziouc se daaih mv zoqc njiec, ziouc se buatc camv jienv faaux nyei. Lengc jeiv naaiv yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv ndau wuov nyei baengc, mv deix baengc nyei ziouc se buatc camv jienv faaux oc. Yie gorngv i ziex joux dongh naaiv benx baengc naaiv oc. Dongh 4 hlaax 25 hnoi naaiv ndau wuov nyei, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung benx naaiv nyungc baengc nyei naaiv daaih benx naaiv nyei 787,960 dauh fai 60 laanh. Naaiv daaih taux a'hmuangx naaiv oc, a'hnoi naaiv, a'hmuangx naaiv, ninh mbuo gorngv fienx naaiv Meiv Guoqv gorngv fienx nyei mienh ninh mbuo gorngv taux gorngv benx naaiv nyungc fienx, benx naaiv nyungc nyei baengc nyei mienh naaiv ih zanc maaih taux yietc laanh fai yietc million fai yietc ciux oc, yietc ciux yietc baeqv siec cin caux naaiv nyei 815 dauh naaiv za'gengh funx daaih jaa jienv camv jienv faaux nyungc. Liuz nzuonx hnoi nor, gorngv taux benx naaiv nyungc baengc nyei mienh zuqc daic yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc naaiv ndau wuov nyei, dongh a'hnoi ninh mbuo gorngv nyei waac naaiv se Meiv Guoqv deic-bung naaiv daic zuqc naaiv nyei 9500, mv zeiz gorngv dorngc mingh tov zuiz, 65,244 dauh. Liuz aeqv, gorngv taux naaiv California saengv, California saengv naaiv benx naaiv nyungc baengc nyei mienh ih zanc benx zuqc, benx taux naaiv nyei 52,179 dauh. Nor ndau wuov nyei daic nyei mienh oc. Benx naaiv nyungc baengc daic naaiv daic zuqc naaiv 2171 dauh. Liuz gorngv taux mbuo ganh Sacramento County fai Sacramento nyei domh mungv naaiv, yietc zungv benx naaiv nyungc baengc nyei, yaac buatc jaa faaux taux naaiv 1090 dauh. Nor gorngv taux nzuonx seix fai daic nyei nor ndau wuov nyei, ninh mbuo gorngv daaih caux norm county nyei juangc jienv nor, yie yaac jangx mv duqv, yie daaih mv haih gorngv, mv gorngv, gorngv taux naaiv nyei ninh mbuo benx baengc nyei naaiv Sacramento County nyei hnangv. Liuz nzuonx hnoi mbuo gorngv taux gorngv ndau wuov nyei gapv zunv doic zoux leiz-baaix nyei jauv ndau nor, se daaih mv gaengh hiuv duqv taux gorngv haaix norm hnoi fai ndau wuov nyei haaix norm leiz-baaix mbuo haih duqv daaih ndau wuov juangc jienv gapv zunv zoux leiz-baaix. Mv baac se haiz ninh mbuo hungh jaa se jienv wuov ndau hungh diex caangh laangh caux mbuo gorngv saengv ziouv caangh laangh taux, naaiv ninh mbuo funx jienv gorngv mv norm hlaax naaiv 5 hlaax, ndaamv fai hmz hlaax jomc nor, corc koi camv norm dorngx. Mv baac daaih hnangv mbuo gorngv nor, ndo wuov nyei dongh mv benx baengc camv nyei dorngx cingx daaih koi hnangv. Hnangv dorngx zuqc ndo benx baengc camv nyei nor, ndo wuov nyei mv haih koi nyungc. Nor mv baac ndo wuov nyei mbuo se daux gaux tov jienv mbuo nyei Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh tengx jienv mbuo ndo deix baengc naaiv haih zoqc jienv njiec nor, mbuo yaac ndo wuov haih duqv gapv zunv zuangx zoux leiz-baaix fai zoux gong nyei mienh yaac haih duqv ndo mingh zoux gong cingx daaih haih bietv duqv zinh nyaanh daaih longc nyungc. Fienx nyei jauv yie gorngv nzengc mbuo naaiv, ih hnoi yie mv gorngv hnyouv fienx camv. Nor ndo wuov nyei yie oix gorngv taux deix dongh wuov mbuo qiemx zuqc, zuqc muangx zuqc hiuv nyei wuov deix, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac gauh camv deix nyungc. Ndo wuov nyei tov laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv bieqc taux ndo wuov nyei mbuo gorngv orn hnyouv nyei Ging-Sou nyei waac se yiem naaiv Singx Nzung Sou orqc. Yiem Singx Nzung Sou ndo wuov nyei 23 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ging-Sou nyei waac se nor gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Naaiv deix buo joux Ging-Sou nyei waac orqc, mbuo gorngv taux yiem Singx Nzung Sou 23 zaang naaiv, mbuo gorngv Ziouv se mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Ninh dorh ndo wuov nyei nyungc zeiv daaih beiv bun mbuo mangc oc. Ninh gorngv ninh goux mbuo naaic hnangv goux ndo wuov nyei ba'gi yungh ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Mbuo mouz laanh mienh se benx ninh nyei ba'gi yungh. Ninh maiv oix bun mbuo caa haaix nyungc. Ninh oix bun mbuo qiemx zuqc mbuo oix zuqc longc nyei nyungc-nyungc naaic ninh bun mbuo gaux, bun mbuo ndo wuov nyei maaih longc hnangv nor. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv taux gorngv ninh bun mbuo bueix njiec ndo wuov miev nyiemz nyei dorngx. Mbuo gorngv yungh naaic ninh se qiemx zuqc nyanc miev, nyanc ndo wuov nyei lai-hnaangx. Mbuo gorngv mbuo baamh mienh mbuo se nyanc qiemx lai qiemx hnaangx nyanc oc. Mbuo gorngv mbuo nyei laangz ziqc haaix nyungc yaac ndo wuov nyei mbuo mv ga'naanh, ninh dorh mbuo maaih laangz ziqc camv nyei dorngx bun mbuo nyanc, bun mbuo longc, bun mbuo yiem nyungc. Naaiv se ninh eix leiz se hnangv nor gorngv. Hnangv naaic ninh bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih bun mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuox mbuo taux naaiv deix kuv waac, orn hnyouv taux dongh wuov mbuo qiemx zuqc zuqc longc nyei, bun mbuo mv ndo wuov nyei mv ga'naanh haaix nyungc nyungc wuov. Hnangv naaic yie daaih loc gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz, yie gorngv waac naaic mv tongv daux. Gorngv daaih ndo wuov nyei haaix nyungc, gorngv daaih yaac mv maaih yietv maaih nyeic nyei, mbaih jienv mingh mv haih gorngv nyungc waac. Mv baac se ndo wuov Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac ninh gorngv daaih longx gau, bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv hiuv ndo wuov nyei Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv ba'gi yungh ziouv goux ninh nyei yungh, goux ninh ba'gi yungh nor nyungc wuov. Se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun taux mbuo muoz-doic ginx dauh ndo wuov nyei duqv muangx taux naaiv Ging-Sou nyei waac, orn hnyouv taux mbuo mouz laanh mienh, dongh mbuo buangh zuqc naaiv naanc zingh fai buangh zuqc naaiv deix you-nzauh nyei jauv. Mbuo maaih deix mv duqv zoux gong, maaih deix yaac ndo wuov nyei mv duqv ndo wuov maaiz maaic zoux saeng-eix jauv ziex nyungc bun mbuo ga'naanh, bun mbuo ndo wuov nyei buangh taux deix sic daaih ndo aqc nyei. Mv baac se gorngv hnangv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh ninh gorngv ndo wuov nyei, ninh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nor, hnangv ba'gi yungh ndo zoux, ba'gi yungh ziouv mangc ninh yungh nor nyungc wuov. Naaiv se Ging-Sou nyei waac longx gau oc bun taux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh mbuo mouz laanh mienh nyungc. Naaiv deix Ging-Sou orn hnyouv nyei waac se yie gorngv nzengc mbuo naaiv nangv nyei oc bun taux mbuo muoz-doic. Liuz nzunc hnoi yie aengx oix gorngv bieqc taux dongh wuov deix wuov ndo wuov nyei jiex daaih daauh norm leiz-baaix dongh yie mbuox taux mbuo muoz-doic gorngv taux wuov ndo wuov nyei mbuo baamh mienh naaiv guei seix liuz aeqv, oix zuqc mingh yiem haaix fai duqv mingh yiem haaix norm dorngx wuov joux waac wuov. Nor yie aengx gorngv borqv jienv naaic mingh oc. Nor yie aengx nzamc taux loz-waac. Mv deix waac naaiv se mbuo dau nyei waac se yietc zungv maaih siec joux. Mv deix siec joux aqv, yie gorngv duqv i norm leiz-baaix jiex daaih. Daauh norm leiz-baaix se gorngv taux da'yietv joux se gorngv mbuo baamh mienh benx ginx dauh benx wuov ndo wuov i norm lungh ndiev nyei baeqc fingx. Naaiv daauh norm leiz-baaix yie gorngv taux naaiv joux waac waac-dau. Liuz da'nyeic norm leiz-baaix yie gorngv taux biei joux oc. Biei joux se, da'nyeic joux gorngv mbuo baamh mienh caux saeng-kuv maaih maengc maiv fih hnangv. Da'faam joux mbuo baamh mienh ginx dauh benx zuiz-mienh. Da'feix joux se mbuo baamh mienh ginx dauh zungv hungx jienv daic nyei dorngx mingh. Liuz da'hmz joux, Tin-Hungh maaih jauv bun haih simv ndutv zuiz. Naaiv se benx dau nyei waac da'hmz joux oc. Ih hnoi yie oix mbuox taux mbuo muoz-doic se yiem naaiv da'luoqc joux mingh taux da'cietv joux i joux waac. Nqa'haav laanh deix i joux waac se benx jienv haic nyei waac bun taux mbuo muoz-doic ginx dauh oc, mbuo mangc taux ninh dau nyei waac hnangv haaix nor naaiv. Da'luoqc joux se maaih lengc jeiv nyei lingc caux fuqv bun dongh sienx ninh nyei mienh. Ndo wuov nyei da'cietv joux tin-dorngh caux deic nyuoqc se zien maaih nyei. Liuz nzunc hnoi aeqv, dau naaiv da'luoqc joux waac nyei waac-dau se hnangv naaiv oc. Mbuo gorngv taux gorngv sienx nyei mienh maaih lingc caux fuqv. Da'yietv hnangv haaix nor mbuo gorngv maaih lingc caux fuqv? Da'yietv se sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun ninh maaih leiz duqv benx Tin-Hungh nyei cien naamh nyouz. Naaiv se yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc gorngv taux naaiv joux waac. Da'nyeic gorngv taux mbuox mbuo ninh gorngv, meih nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Naaiv se yiem naaiv dau nyei da'luoqc joux naaiv oc. Meih nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan se yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'hmz yiemc mbuox taux mbuo naaiv joux waac. Eix leiz se Tin-Hungh bun meih simv ndutv deic nyuoqc, mv zuqc mingh yiem deic nyuoqc nyungc wuov. Da'faam ninh gorngv meih duqv biaux ndutv buo nyungc orqv sic hnangv naaiv, se benx biaux ndutv zuiz. Liuz maiv zuqc hoic fai maiv zuqc daix jai daix dongz mingh sipv mienv. Liuz Saadaan caux mienv naaic, ninh maiv haih daaih hoic mbuo. Meih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mingh nyungc. Liuz aqv, meih duqv zipv fuqv-loqc buo nyungc liuz aqv. Naaiv se yiem Yo^han Sou gorngv mbuox taux mbuo oc. Ninh gorngv Yo^han Sou, da'faam Yo^han Sou da'nyeic gorngv hnangv nor, ninh gorngv, beiv hnangv nyungc-nyungc haengh wangc, se gorngv meih zien maaih maengc yiem nitv jienv Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, yiem cing-nzengc nyei Singx Lingh gu'nyuoz. Ninh daaih tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc maaih ninh nyei qaqv caux hatc maaz. Naaiv se yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 taux 14 yiemc. Liuz aengx caux naaiv nyei Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc gorngv mbuox taux mbuo naaiv deix jauv-louc. Liuz ninh gorngv baamh gen, naaiv norm, naaiv baamh gen mbuo nyei maengc corc maaih ziex nyungc aqc nyei. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo bieqc caux ninh juangc dongh hingh jiex wuov bung. Hnangv naaic mbuo ziouc haih duqv hingh jiex nyungc-nyungc. Naaiv se yiem da'nyeic Ko^lin^to, da'nyeic zaang 14 yiemc, gorngv taux naaiv deix waac mbuox mbuo. Liuz aeqv, mbuo maaih leiz duqv caux Tin-Hungh jiu tong yiem daux gaux nyei jauv-louc. Naaiv se yiem Ye^le^mi 33 zaang da'faam yiemc. Liuz aeqv, mbuo haih hiuv duqv ziex nyungc dongh maiv haih hoqc yiem baamh mienh duqv nyei. Mbuo haih bieqc hnyouv taux yiemh gen nyei sic. Naaiv joux waac naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo haih hiuv duqv ziex nyungc taux naaiv yiemh gen nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv nyei. Mv baac ndo wuov nyei Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv. Ndo wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se hnangv nor. Liuz yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov taux da'ziepc yiemc mbuox taux naaiv joux waac mbuo oc. Mbuo zipv duqv baengh orn, njien-youh, jiex ndaangc baamh gen. Naaiv nyungc baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv se maiv haih porv mengh bun maiv hiuv fai maiv sienx nyei mienh haih mengh baeqc longx. Weic zuqc naaiv nyungc baengh orn se yiem sienx nyei mienh duqv zipv hnangv. Liuz corc aengx maaih ziex nyungc lingc caux mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv mbuo za'gengh maaih maengc nitv fatv yaac sienx longx Tin-Hungh nor, mbuo haih hiuv ziex nyungc dongh wuov mbuo se ih zanc yie mv gorngv taux nyei jauv. Liuz nzunc hnoi da'luoqc joux nyei waac dau nzengc mbuo naaiv, nzunc hnoi yie bieqc taux naaiv da'cietv joux dau nyei waac oc. Da'cietv joux dau nyei waac yiem naaiv mbuo gorngv taux gorngv tin-dorngh caux deic nyuoqc se zien maaih nyei. Tov mbuo muoz-doic longx-longx muangx taux deix waac naaiv se gengh Yie funx gorngv jienv nyei waac fai benx kuv waac bun taux mbuo muoz-doic jiex dauh. Gorngv taux gorngv tin-dorngh ceix deic nyuoqc zien maaih nyei se hnangv nor oc. Mbuo mienh nyei hnyouv jiex dauh zungv hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh, yaac maaih deic nyuoqc. Saadaan fai mienv fai hieh guaiv mienv yaac zien maaih. Mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh fai doz yaac zien maaih. Liuz mbuo gorngv tin-dorngh caux deic nyuoqc, fai mbuo gorngv douz-koiv naaiv, se benx mbuo baamh mienh nqa'haav laai mingh yiem nyei dorngx. Ginv oix mingh yiem haaix norm dorngx se sueih binc mbuo ginv. Ginv oix mingh yiem haaix norm dorngx se sueih binc mbuo ginv oc, dongh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Liuz naaiv deix sic se benx Tin-Hungh nyei leiz-latc gunv. Ih hnoi meih maiv sienx yaac duqv, se maiv maaih haaix dauh aapv. Mv baac maaih hnoi meih oix zuqc mingh taux naaic norm dorngx nyei ziangh hoc meih ziouc hiuv aqv. Wuov zanc meih maiv haih ginv gorngv oix yiem haaix, weic zuqc maaih Tin-Hungh gunv jienv nyei. Taux naaiv norm ziangh hoc ninh paaiv meih yiem haaix, meih ziouc oix zuqc mingh wuov. Hnangv naaic gorngv taux gorngv deic nyuoqc nyei jauv oc. Ih zanc mbuo gorngv taux deic nyuoqc, mbuo gorngv maaih nyei deic nyuoqc nyei jauv naaic hnangv haaix nor, hnangv haaix nyungc? Deic nyuoqc se maaih douz yietc liuz zieqc jienv nyei. Naaiv se yiem Laauc Yaangh Sou porv mengh mbuox mbuo oc. Laauc Yaangh 19 zaang 20 yiemc. Liuz Saadaan caux mienv fai hieh guaiv mienv yiem nyei dorngx. Naaiv yaac yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc gorngv mbuox taux mbuo, dongh maaih zuiz-nipc fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei dorngx. Naaiv se Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc gorngv taux naaiv joux waac. Haaix dauh maiv maaih mbuox fiev yiem wuov buonv ziangh maengc daan, oix zuqc mingh yiem naaic. Naaiv se Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc. Dongh zuqc siouc kouv nyei dorngx, maaih douz yietc liuz zieqc jienv nyei, maaih gaengh mau maiv daic yiem naaic. Haaix dauh zuqc bieqc naaic mingh nor, maiv aengx haih duqv cuotv aqv. Naaiv se I^saa^yaa Sou 66 zaang 24 yiemc, caux Maako Sou 9 zaang 48 yiemc gorngv taux naaiv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux gorngv deic nyuoqc nyei jauv fai mbuo gorngv douz-koiv nyei jauv, ninh porv mengh mbuox taux mbuo hiuv duqv taux gorngv hnangv naaic nor. Liuz nzuonx hnoi aqv, gorngv taux tin-dorngh nyei jauv oc. Jangx mbuo gorngv taux deic nyuoqc, nzunc mbuo gorngv taux tin-dorngh. Tin-dorngh se Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih fin-mienh fai tin-sai yiem wuov fu-sux Tin-Hungh. Dongh daic mingh, maiv maaih zuiz naetv fai maiv maaih zuiz guoqv wuov deix mienh yaac yiem naaic. Naaiv se tin-dorngh nyei guoqv nyei leiz hnangv naaic gunv. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc porv mengh mbuox mbuo deix waac. Liuz benx maiv maaih daic nyei dorngx, maiv maaih hnyouv sie, maiv zuqc nzauh, wuom-mueic maiv zuqc cuotv, yaac maiv haih gox. Naaiv yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 4 yiemc. Benx baengh orn njien-youh nauc nyitc nyei zingh, maiv zuqc kouv naanc, maaih orn-lorqc. Naaiv yiem Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc. Liuz aeqv, se benx Tin-Hungh nyei weic, dongh gunv baamh gen caux tin-dorngh nyei dorngx. Naaiv yiem E^fe^so Sou 1 zaang 20 yiemc. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv tin-dorngh nyei jauv-louc bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv hiuv. Mbuo gorngv taux gorngv deic nyuoqc yaac zien maaih nyei, tin-dorngh yaac zien maaih nyei. Deic nyuoqc hnangv haaix nor? Tin-dorngh hnangv haaix nor se dongh deix waac naaiv porv mengh mbuox taux mbuo. Maaih maengc ziangh jienv wuov dauh, dongh daic mingh 3 hnoi aengx nangh daaih wuov dauh. Ziouv Yesu aengx nangh daaih yiem naaiv baamh gen 40 hnoi liuz, ziouc faaux tin-dorngh mi'aqv. Ninh se ziangh jienv nyei Ziouv. Hnangv naaic cingx daaih haih gorngv ninh zoux Tin-Hungh. Naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 mingh taux 18 yiemc gorngv taux naaiv deix waac. Liuz Ziouv Yesu Giduc yiem naaiv norm baamh gen 33 hnyangx, dongh nqa'haav laai wuov deix 3 hnyangx, ninh yiem naaiv baamh gen zoux ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic, weic bun mbuo haih zieqv duqv ninh yaac sienx ninh. Hnangv beiv taux gorngv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih, m'zing maengh haih mangc duqv buatc, ga'naaiv hngongx haih gorngv duqv waac cuotv, fai mbuo gorngv haih gorngv waac, mienv bieqc aengx duqv bungx nqoi, mienv duqv biaux cuotv mingh wuov nyungc. Liuz aeqv, caux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dongh baamh mienh maiv haih zoux nyei, cuotv liuz Tin-Hungh ganh. Naaiv se yiem Matv^taai Sou 11 zaang da'4 mingh taux da'6 yiemc gorngv taux naaiv deix waac. Hnangv naaic, ih jaax hnoi fai mbuo gorngv ih hnoi, naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic corc maaih jienv yiem sienx Ziouv Yesu mienh nyei mbu'ndongx, yiem buangv naaiv lungh ndiev. Yie gorngv yiem buangv naaiv lungh ndiev se da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv yiem haaix, naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic maaih cuotv yiem taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx, dongh mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov nyungc wuov. Se gorngv meih funx meih ganh benx zien sienx Yesu nyei mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, gunv bieqc daaih fai gunv bieqc mingh juangc benx jiu-baang mienh yiem laangz zaangc, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, weic bun mbuo nyei sienx fim henv, maaih njien-youh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo ganh nyei maengc caux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Dongh meih mbuo muoz-doic haaix dauh corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, longx-longx corngh hnamv mangc gaax oc. Beiv hnangv ih hnoi mbuo zuqc leih naaiv norm baamh gen nor, mbuo oix duqv mingh yiem haaix norm dorngx? Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh sienx ninh. Zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx fai zunh Tin-Hungh nyei doz, yaac maiv aapv haaix dauh. Kungx ei jienv Ging-Sou fai ei jienv Tin-Hungh nyei doz, fai ei jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx gorngv hnangv. Hnangv naaic yietc zungv naaiv deix kuv waac, zien waac nyei siec joux waac, duqv dau daaih bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv hiuv. Naaiv deix siec joux waac se benx buo norm ziangh hoc fai buo hnoi gorngv daaih nyei. Da'yietv joux se ndau wuov nyei, yiem daauh norm leiz-baaix wuov gorngv. Liuz aeqv, biei joux mbu'ndongx se yiem da'nyeic norm leiz-baaix gorngv. Ih hnoi se benx nqa'haav laai norm leiz-baaix. Yie gorngv nqa'haav laai se gorngv taux nqa'haav laai naaiv deix waac naaiv nyungc. Yie gorngv yiem i joux naaiv gorngv taux gorngv ndau wuov nyei gorngv taux gorngv maaih lengc jeiv nyei lingc caux fuqv bun dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyungc wuov. Liuz aeqv, da'cietv joux se dongh gorngv tin-dorngh caux deic nyuoqc se zien maaih nyei. Hnangv naaic mv deix waac ndau wuov nyei orn hnyouv nyei fienx, orn hnyouv nyei waac yietc zungv yie gorngv nzengc mbuo naaiv fai gorngv liuz mbuo naaiv aqv. Dongh mbuo muoz-doic haaix dauh duqv haiz liuz deix, meih mbuo haih tengx duqv meih mbuo yaac longx. Se gorngv mbuo haiz mv tengx duqv mbuo, haiz ndau wuov nyei gorngv daaih ziqv zuqc mbuo muoz-doic yaac tov guangc nqoi, mv dungx longc zuiz. Se yie se gorngv, hnangv mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv waac, Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv, bun taux mbuo mouz laanh muoz-doic duqv haiz duqv hiuv liuz, mbuo ganh duqv daaih longc. dongh gorngv taaih mv benx longx nyei deix, yaac tov mbuo muoz-doic guangc nqoi, maiv dungx qiex jiez, bun mbuo maaih baengh orn njien-youh nyei domh nzoih. Ndau wuov nyei yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, domh nzoih laanh lorz laanh nyungc wuov orqc. Hnangv naaiv ndaangc yie oix mingh dorng nyei ziangh hoc nor, ndau wuov nyei yie aengx gorngv deix qiemx zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo doic zorc baengc nyei, maaih camv dauh nyei. Liuz yaac daux gaux tov liuz Tin-Hungh yaac dau nyei, zorc longx baengc yie yaac maaih camv dauh nyei. Liuz nzunc hnoi ih hnoi yie tengx daux gaux tov nyei se maaih mbuox hnangv nor oc. Maaih deix dongh loz wuov mv baac maaih i ziex dauh. Jiex daaih yie mbuo ganh youz jiu-baang nyei se maaih naaiv Kaeqv Wangc Singx Jaa Muoc, jiex daaih naaiv Saeng Wenc Gorx, jiex daaih naaiv Zanc Fouv, naaiv Weiv, naaiv Buv Weiv wuov oc. Jiex daaih naaiv maaih Uv Seng Nauz, jiex daaih maaih naaiv Loz Wangc, naaiv Meih Siouc Dorc nyei dorn. Jiex daaih taux naaiv Naaic Zanc Domh Nauz, ndau wuov yie mbuo Cing Jaa nyei dorn oc. Yietc zungv ih zanc yie gorngv mbuox daaih deix se yietc zungv maaih 14 dauh. Ndau wuov nyei yie oix zunv juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Dongh mbuo muoz-doic ih zanc mbuo muangx jienv fai haiz jienv nyei fai, yietc zungv tengx jienv daux gaux weic taux ninh mbuo deix muoz-doic dongh ninh mbuo qiemx zuqc naaiv oc. Yie gorngv daaih deix dengv yietc zungv naaiv maaih 14 dauh naaiv. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc. O yie mbuo nyei cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz yaac mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, hlo haic nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh yaac zoux yie mbuo nyei ndie-sai, dongh yie mbuo baamh mienh, dongh mv deix muoz-doic naaiv, ninh mbuo mbuox yie daaih maaih mv deix mbuox, yietc zungv maaih 14 dauh naaiv. Yie juangc jienv jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh meih dau ninh mbuo daux gaux tov nyei waac. Ninh mbuo maaih ziex nyungc baengc, maaih nyutc zeiv, ndau wuov nyei, maaih la'bieiv yiem gu'nyuoz, maaih deix benx ndau wuov nyei mbu'dauh mun, maaih deix maaih ziex nyungc baengc aqv. Sin zaangc buoz-zaux mun fai benx ndau nyei m'nqorngv mun butv-juangv la'haaix fai ziex nyungc. Liuz aqv, maaih deix benx baengc-mbai mv haih mingh haaix ndau, mienh gox mienh nyei kaux Tin-Hungh, meih zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo domh ndie-sai. Korv-lienh ninh mbuo, dau ninh mbuo daux gaux tov nyei waac, dongh paaix mba'nziu fai paaix ga'sie fai paaix ziex nyungc baengc nyei mienh muoz. Yie mv haih gorngv nzengc weic zuqc yie se baamh mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh meih haiz, Tin-Hungh meih yaac hiuv. Dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix jouh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo mv gaengh heuc daaih mbuox yie, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei aqv. Hnangv naaic yie fungx deix muoz-doic nyei baengc, ninh mbuo nyei naanc zingh, ninh mbuo nyei kouv naanc, dongh mun nyei dorngx, bun yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo nyei Ziouv. Meih zoux yie mbuo ziangh maengc nyei Tin-Hungh, meih zeix yie mbuo cuotv daaih. Norm-norm dorngx hnangv norm dorngx zoux gong hnangv haaix nor, ninh mv zoux gong hnangv haaix nor, Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Tov Tin-Hungh meih korv-lienh dau yie mbuo daux gaux tov nyei waac, bun deix muoz-doic nyei baengc haih duqv longx, bun mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn njien-youh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh dongh yie mbuo maaih lamh kaux nyei Ziouv. Hnangv meih Ging-Sou njaaux taux yie mbuo gorngv, meih se hnangv goux ba'gi yungh nyei Ziouv nor, goux ninh ba'gi yungh. Meih yienx yie mbuo, dorh yie mbuo mingh yiem maaih miev nyiemz nyei dorngx, yiem wuov ndongc hlen wuom sienc nyei dorngx, maaih wuom hopv, maaih miev nyanc, bun yie mbuo maaih baengh orn njien-youh nyungc wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, yie hnangv nor jouh Tin-Hungh, dengv Zaangc Diex Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux deix nqa'haav laai nyei waac, yie gorngv nqa'haav laai mv baac aengx zuqc se maaih deix, yie gorngv deix lo nyei mbuo muoz-doic yiem ngaanc ziqc koiv nyei waac oc, yie gorngv borqv jienv mingh dien. Ih hnoi yie gorngv nyei waac se gorngv naaiv deix ndo wuov nyei waac mbuoqc naaiv liuz aqv, duqv zuqc hnangv mbuo muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc qiemx ndo wuov nyei heuc daaih, gorngv mbuox taux gorngv oix daux gaux nyei wuov, nyei phone number daaih dongh loz wuov oc. 916 liuz aqv, 2-425-3042. Mbuo gorngv 916-425-3042, nduoh yietc juqv biei i biaa buo mouc biei i. Fai aengx maaih norm number oc, ndo wuov nyei 799-6518-40007518. Muoz-doic haaix dauh haiz fai mangc liuz gunv laanh mbuox laanh, ndo wuov nyei dongh naaiv deix waac naaiv yaac tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv mangc fai tengx jienv muangx. Naaiv deix zien waac, doix zuqc haaix joux gorngv daaih zuiz-zuiz, tov mbuo mienh muoz-doic guangc nqoi. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Yie sienx gorngv yie yietc zungv benx Tin-Hungh nyei waac, dongh naaiv zien waac yietc zungv se benx maaih lamh longc nyei. Tov Tin-Hungh zien waac goiv yienc taux mbuo muoz-doic nyei hnyouv, dongh mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh deix, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, oix zipv Ziouv nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyungc. Ndo wuov nyei, yie jangx taux hnangv jaax yie gorngv nor, yie gorngv Mv deix yietc zungv yie mbenc daaih nyei waac nzengc mbuo naaiv liuz, mv baac yie jangx taux gorngv mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung nyei muoz-doic maaih camv nyei, maaih camv norm laangz oc, camv norm dorngx yie mv haih gorngv nzengc waac, mv baac yie gorngv taux deix yietc norm hnangv beiv taux gorngv nyungc zeiv oc, beiv taux gorngv yiem haaix oc, haaix jiu-baang fai yiem ndau nyei, ndau nyei, Baang Mbong jiu-baang fai Hueic Maiv Kuonx jiu-baang fai Lungh Saan Maaiz, Lungh Saan Gaux, wuov ndiev Naamh Gengx, wuov ndiev ndau wuov nyei Mbaanc Dorng fai Tong Paav Hauc, mbuo mienh muoz-doic yie mv haih gorngv mbuo, yie mbuo jangx mv duqv gorngv mienh gox mienh daaih ndau wuov nyei, mv maaih hnyouv jangx aqv. Mv baac jangx taux gorngv mbuo yiem yietc norm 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 jiu-baang naaic ndau wuov nyei, jangx taux mbuo, dongh yie mbuo duqv mingh buangh jiex mbuo yaac caux mbuo gorngv jiex waac maaih deix yaac caux mbuo nyanc jiex, ziex donx hnaangx orqc. Yie wuov jiex ganh mbong yiem wuov jiex ndau wuov nyei, ndau Namh Horn fai Muong Fuong naaic orqc, yie ndiev Naa Sai ndau wuov nyei ndiev Sai Sum Mbun wuov orqc. Mbuo muoz-doic yietc zungv ginx daaih yie jangx duqv mbuo deix yie yaac jangx taux dongh wuov yie jangx duqv mv baac dongh mbuo daaih hoqc jiex sou nyei muoz-doic, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo camv oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo. Naaiv gorngv taux Janx-Laauv deic-bung nyei jiu-baang doic hnangv nor. Yie maaih taux jiex ndau wuov nyei Wietc^naam deic-bung nyei yaac maaih ndau wuov nyei Zanc Biaux nyei ong mbuo yiem naaic Namh Laangh laangz oc, jiex Gauh Mbaangh Saengv. Liuz maaih Yunh Orn fin-saeng mbuo hiuv jiex ndau wuov nyei Namh Gong, Namh Gong laangz, yiem Laac Zouh Saengv wuov orqc. Mbuo muoz-doic ginx dauh oc, yiem ndau Sa'baaih nyei mienh muoz-doic, yie mbuo cing-jaa mbuo yiem ndau wuov nyei, ndau wuov nyei Da'fin nor wuov, Domh Baengh laangz nor wuov orqc. Yiem naaic yie mbuo yaac duqv mingh nziaauc ziex ziex norm dorngx aqv. Liuz nzunc naaiv buatc jiex mbuo muoz-doic ziex ginx dauh, yie jangx taux mbuo nyei. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo muoz-doic dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo muoz-doic mv gaengh sienx Tin-Hungh deix, ndau wuov ca'bouc mbuo mangc haiz yie gorngv nyei waac deix waac naaiv, yie funx gorngv benx zien jienv nyei waac bun taux mbuo muoz-doic duqv hiuv nyungc. Mv baac se gorngv hnangv doix zuqc gorngv daaih mbuo muoz-doic haiz mv benx muangx nor yaac daaih tov zuiz guangc nqoi. Yie aengx jangx taux jiex Janx-Kaeqv deic-bung nyei oc. Janx-Kaeqv deic-bung muoz-doic, naaiv Feix Cing, Bungx Feix Cing yiem wuov jiex Jiem Baengh, Jiem Baengh Nquenc wuov orqc, Jiem Baengh Nquenc wuov, ndau wuov nyei, yiem ndau wuov nyei Horqc Touh laangz naaiv. Yie jangx taux meih, ih zanc meih yaac ndau wuov nyei, yie mbuo duqv daaih buangh meih juqv sic hnyangx jiex daaih fai yie zungv la'kuqv mi'aqv. Mv baac yie mbuo duqv daaih buangh meih yiem naaic ndau wuov nyei Jiem Baengh Nquenc, yiem naaic Horqc Touh naaic. Meih mbuo nyei laangz ziouv dorh jienv yie mbuo lorz taux buatc meih, za'gengh longx hnyouv gau. Meih mbuo nyei laangz ziouv hnyouv longx gau, duqv buatc taux meih mbuo. Gorngv yiem naaic Jiem Baengh Nquenc nyei mienh muoz-doic, yie sienx gorngv maaih mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh camv nyei yiem naaic. Yie mbuo oix daaih buangh mbuo mv baac ndau wuov nyei, weic laaix mbuo gorngv gaeqv ziou gaeqv fouv aqv, mbuo gorngv gaeqv ndaaih gaeqv koiv daaih mv taux mbuo naaiv aqc duqv daaih nyei nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo duqv daaih buangh liuz mbuo, mv baac yie mbuo mv haih la'kuqv mbuo aqv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo ginx dauh yiem Janx-Kaeqv deic-bung nyei muoz-doic. Mv daan dongh gorngv yie, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih camv nyei. Yiem Guei-Linx fai yiem wuov jiex ndau wuov nyei, haaix norm dorngx fai maaih mbuo mienh muoz-doic zoux ndau wuov gong an, mbuo gorngv mbuo zoux baeng nyei mienh wuov, mbuo muoz-doic mbuo Loz-Yaangh mienh maaih camv nyei wuov, m'dangc mbuo wuov deix wuov, ndau nyei hnyouv ga'naaiv fuqv, o, saeng-nquenc mbuo, yiem ndiev Zingh Hung wuov orqc. Yie jangx taux mbuo muoz-doic ginx dauh oc. Jangx taux mbuo camv, mv baac mv haih daaih mv taux buangh mbuo, mv buatc mbuo hmien aqv. Mv baac se buangh yiem naaiv hmien sou fai mbuo gorngv buangh yiem YouTube naaiv, mbuo haiz yie gorngv waac jangx taux yie, yie nyei phone number, mbuo gorngv douc waac hoc, yie gorngv jienv yiem naaiv nyei, dongh mbuo muoz-doic haih hiuv duqv nor yaac heuc daaih caux yie gorngv waac. Weic zuqc yie mv hiuv duqv mbuo nyei douc waac hoc yaac mv haih gorngv waac daaih ndau wuov nyei heuc daaih lorz mbuo, mbuo haiz mbuo buatc nor nyei jangx taux yie, jangx taux yie mbuo i hmuangv. Yie se heuc Jiem Seng, ndau wuov nyei nyiemc sieqv dorn heuc Meih Jiem wuov orqc. Jangx taux mbuo muoz-doic ginx dauh oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun. Jangx taux ndau wuov nyei yiem Horqc Kouv wuov orqc, yiem ndau Fuqv Guangv laangz wuov, yie mbuo mingh nyanc hnaangx, mbuo dorh jienv yie mbuo mingh nziaauc mbuo, jorm gau goux yie mbuo, taux daauh taux mueiz mbenc duqv lai-hnaangx camv gau kuv gau bun yie mbuo nyanc. Mv haih la'kuqv mbuo oc. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Yie jangx taux mbuo camv nyei. Jangx taux Fiuv Muic oc, leiz Fiuv Muic wuov jiex ndau Ba'ging wuov orqc. Laengz zingh oc, Fiuv Muic ndau wuov nyei muoc fai gorngv nziex yaac zeiz, muoc yaac zeiz. Meih yie mbuo mingh taux nyei zoux meih goux yie mbuo, meih nyei die yaac ndau wuov nyei duqv leih naaiv baamh gen, yie mbuo yaac mv duqv buatc aqv. Mv baac se meih die yaac dauh kuv mienh longx, mienh longx mienh dorh yie mbuo mingh nziaauc, caux jienv meih nyei m'jangc dorn oc. Fiuv Muic muoc aac, meih nyei m'jangc dorn ndau wuov nyei, yaac dorh jienv yie mbuo nzaangc ziex norm dorngx. Laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv. Yie gorngv nyei waac gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Yie gorngv baac liuz yie nyei muoz-doic fun naaiv ninh oix faaux daaih mienh baaux diuh ceng Tin-Hungh nyei nzung bun mbuo muoz-doic zungv muangx. Baengh orn bun taux yietc zuangx zien hnamv nyei mienh muoz. Yie leiz youh cing nyei laengz zingh camv nyei youh diex, nauv diex, duqv luov dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn taux yietc zuangx zien hnamv mienh muoz nyei hnyouv, yaac bun buang taux, buang gitv taux yietc zuangx zien hnamv mienh muoz. Yiem go yiem fatv orqc, mbuo haih duqv juangc jienv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac juangc jienv bun mbuo nyei singx maengc haih duqv longx faaux, yaac duqv njang-laangc camv faaux. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei douc waac mienh, bun ninh nyei bou dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn taux mbuo muoz laanh mienh hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv taux seix zaangc naaiv mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Seix zaangc naaiv mv zeiz bun mbuo haih duqv yietc liuz maaih njien-youh a'hneiv, maaih norm hnoi mbuo oix duqv buatc dongh wuov zien njien-youh a'hneiv dorngx. Naaiv yie oix baaux diuh nzung bun mienh muoz muangx taux gorngv weic nduov buang gitv taux ninh nyei, ninh douc nyei waac se za'gengh zien nyei. Ninh douc nyei waac za'gengh yiem Tin-Hungh wuov juix daaih taux mbuo baamh mienh. Se gorngv mbuo baamh mienh laanh laanh zungv nyunc zipv, nyunc muangx taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic. Tin-Hungh mv la'guaih bungx guangc taux ninh laengz nyei waac. Yie ninh bun taux ninh nyei bou zuangx bou douc taux naaiv lungh ndiev, bun mienh hiuv duqv ninh nyei waac. Naaiv deix waac za'gengh benx zien nyei zorng-zengx wuov nyungc wuov. Naaiv yie baaux mv duqv nzung bun mienh muoz lomh nzoih caux jienv muangx, lomh nzoih caux jienv corng oc. Seix zaangc laanh laanh oix duqv buangh hnyouv, mv baac maaih ziouc maiv haih duqv zien njien-youh. Liouh lunx nyei jauv hnangv haaix haih simv duqv ndutv, oix duqv bungx nqoi, maiv oix buangh kouv guon naanc. Seix zaangc cin diuc maanc louh zuov jienv, mouz mienh hnyouv hnamv, oix duqv bun zoih benx mienh. Jiem nyaanh camv yaac maiv haih yietc liuz njien-youh, oix maaih njien-youh corc maaih buangh kouv guon hnyouv. Seix zaangc hnamv taux nqa'haav laai hnoi, oix zuqc corng mangc gueiv seix mingh yiem haaix ndau, haaix laanh goiv hnyouv zipv sienx Yesu benx Ziouv, fongc horc sin wuonx caux hnyouv, Tin-Hungh mienv nzengc zuiz-nipv. Seix zaangc haaix laanh maiv Ziouv Yesu, setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh zipv bieqc tin-dorngh. Maiv yietc liuz maengc duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx, zien maaih baengh orn caux Ziouv Tin-Hungh dongh yiem. Zien maaih baengh orn caux Ziouv Tin-Hungh dongh yiem. Tov laengz zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yie lengc jeiv nyei laengz zingh nyei nauc diex bun qangx yie duqv gorngv joux waac yiem naaiv. Yie oix juix baengh orn taux yietc zuangx zien hnamv mienh muoz, Iu-Mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev, caux dongh wuov gorngv Iu-Mienh waac nyei maaih deix ganh fingx mienh ninh mbuo hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac, yaac bieqc daaih caux jienv muangx naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo oc. Tov bun yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi caux meih mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv yie waac dauh yie se gorngv setv njiec mbuo naaiv nyei nauc diex maaih waac gorngv. Mv maaih nor mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem jienv naaiv norm kouv naanc nyei ziangh hoc, baengc tongx nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv dongh wuov benx maanc ziouv nyei Ziouv, benx maanc hungh nyei Hungh, dongh hnamv baamh mienh. Ziouv ganh zeix baamh mienh daaih, Ziouv mv oix bun yietc laanh baamh mienh buangh kouv naanc. Ziouv mv oix bun yietc laanh baamh mienh oix zuqc ndortv mingh yiem naanc zingh gu'nyuoz. Ziouv oix ziqc goux beu laanh laanh oix bun yie mbuo mouz laanh dongh Ziouv zeix daaih nyei haih duqv hiuv duqv Ziouv, yaac haih duqv Ziouv nyei en nzie, haih duqv Ziouv nyei korv-lienh nzie taux. Ziouv aac, korv-lienh yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo haih duqv cuotv norm naanc zingh siepv-siepv nyei liuz, bun yie mbuo haih duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv, gapv zunv yiem norm-norm dorngx dongh yie mbuo haih gapv zunv nyei weic ceng Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv yiem yie mbuo muoz-doic nyei maengc, ceix fuqv yiem ninh mbuo biauv, ceix fuqv yiem ninh mbuo nyei guoqv zaangc, ceix fuqv yiem ninh mbuo nyei ziouh dingh. Mv gunv gorngv haaix norm ziouh dingh, haaix norm guoqv zaangc, yie mbuo muoz-doic yiem haaix, tov Ziouv caux ninh mbuo yiem wuov. Yie laengz zingh nyei Zaangc Diex, yie mbuo ih hnoi duqv yiem Ziouv nza'hmien weic taaih yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic ceng yie mbuo Ziouv, caux jienv yie mbuo muoz-doic, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic Ziouv nyei en. Yiem Yesu Giduc mienh jiex mbuox daux gaux. Aamen. Tov zuiz jang yie gorngv taux gorngv wuov nyei jangx taux mbuo muoz-doic naaic, yie se aengx maaih mbuo Janx-Taiv deic-bung nyei muoz-doic la'kuqv jangx gorngv oc. Janx-Taiv deic-bung muoz-doic wuov nyei yaac fongc fin-saeng mbuo yiem Mungv Naan oc, wuov nyei Sanx Jaa-Leun jiu-baang mbuo muoz-doic camv nyei. Maaih camv dauh yie daaih hnangv jangx gorngv jangx duqv mbuo mbuox, mv baac jangx taux mbuo muoz-doic yiem Mungv Naan nyei jiu-baang muoz-doic yietc zungv oc. Jiex wuov nyei fin-saeng yie jiex Namh Banv wuov, wuov nyei อาจารย์ สิริพร la'kuqv mbuo janx mbuox mingh, mienh mbuox yie jangx mv duqv. Wuov dongh gorngv ba'hnyangx nzangc-hnyangx gorngv taux gorngv wuov nyei oix zoux sou daaih naaiv nor wuov. Yie jangx taux mbuo ginx dauh Fuqv Guangv Gorx aac, yie jangx taux meih oc. Yiem Hueic Duqv naaic yaac mv bei. Meih yiem sieqv dorn yaac yie mbuo duqv buangh liuz mv lauh, nqa'haav hnyangx mingh yaac meih yiem sieqv dorn yaac ndortv. Yie jangx taux mbuo nyei oc, jangx taux mbuo camv gau muoz-doic ginx dauh. Mv daan gorngv yiem naaic wuov nyei Mungv Naan nyei mienh muoz-doic hnangv, yiem Zingh Saenx yie mbuo nyei muoz-doic, yie mbuo wuov nyei, yie ganh nyei muoc mbuo yietc zungv yiem naaic wuov nyei Cih Kueix Gorx mbuo nyei laangz wuov orqc. Yie nyei muoc, yie njiec mbuo, mbuo muoz-doic yietc zungv ginx dauh oc. Yie jangx taux mbuo, yie nyei wuov nyei aa lai yaac a'feix lorqc gorngv dorngc mingh. Manv oc, Manv yaac zoux gong yie ndiev wuov nyei sien lorh. Yie yaac jangx taux mbuo camv. Mbuo mingh daaih bieqc cuotv se maaih ziangh hoc heuc daaih caux gorngv waac maah. Yiem Janx-Taiv deic-bung nyei yaac maaih ziex dauh ndiev yiem wuov ndiev Korng Laan Korng Dei. Loz-hnoi yie mbuo yiem njiec naaic mingh zoux gong, zoux liangx-ndeic, zuangx gu'maeqc zuangx mbiauh, ziex hnyangx yiem naaic Korng Laan deic-bung naaic, jangx taux mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Mv zeiz gorngv wuov nyei mv jangx taux mbuo, yie haaix dauh yie yaac jangx taux nyei. Gox daaih naaic mv maaih hnyouv jangx aqv. Fu Zanx gorx fai youz aac, ndau wuov mbuo yiem ndiev Korng Laan meih yaac yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh. Wuov zanc ndau wuov Fu Cing caux jienv ndau wuov nyei Fu Hinv dorh ndau wuov Fu Cing mingh wuov ndiev yie mbuo ndeic, dorh yie mbuo sienx Tin-Hungh wuov, yie jangx zuqc hnangv ndau wuov nyei Fu Zanx gorx fai youz meih yaac caux jienv Fu Cing mingh dorh yie sienx Tin-Hungh yiem naaic nyei wuov ndiev mbatc, ndau wuov mbatc, ndau wuov bang, bang da'taaix ndau wuov orqc. Meih mbuo dorh yie sienx Tin-Hungh yiem naaic, yie mv haih la'kuqv mbuo en zingh. Jangx taux mbuo muoz-doic ginx dauh yiem naaic Janx-Taiv deic-bung nyei muoz-doic mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv dongh yie mbuo naanc, maaih ndortv naanc naanc zingh nyei ziouc mbuo dorh yie mbuo.